Chcesz wiedzieć, kto jest bardziej odporny na ból? Kobiety czy mężczyźni? Czy znajdziesz coś, gdzie nie ma plastiku dookoła siebie? No to jest wszędzie. Warto jednak inwestować w naukę. Dlaczego neurochirurdzy przeprowadzają operacje na przytomnych pacjentach? Lekarze mogli obserwować na ekranie komputera, który obszar jego mózgu jest odpowiedzialny za drgania kończyn. Sprawdzimy to i wiele innych. Wyglądasz rewelacyjnie, z napięciem ci do twarzy. Nowy program. No to zaczynam. Kopernik była kobietą. Od 8 lutego na antenie Super Polsat. Tak?